Gorqv. Ih hnyangx yie mbuo gu'nguaaz fun ziux yie mbuo, yie ziux nangx. Yie naaiv maiv guoqv naaiv, ziux nangx ih hnyangx naaiv gaengh 5 hnyangx. Ih hnyangx gaengh 5 hnyangx. 6 hlaax 25. Yie mbuo ziux nangx naaiv an naaiv, janx nyei 2001 hnyangx, เดือนแปด เดือนแปด wuov ที่ห้า. Yie mbuo ziux naaiv bun an jienv naaiv, ziux jienv naaiv ziux nangx an jienv naaiv bun mbuo gorx-youz, ih hnyangx gorx-youz mangc, bun faqv jiex ninh mangc. Maiv guoqv naaiv, yietc doic, yietc doic ziux yietc doic, yietc doic jiex yietc doic ziux, an jienv nangx, an jienv waac, an jienv naaiv bun naaiv. Nqa'haav mienh naaiv gox aqv. Gox, lauh gox gox, yietc doic jiex yietc doic maiv hiuv aqv. Mbuo oix zuqc gorngv waac an jienv naaiv. Biaux ziouc biaux fouv taux naaiv maiv guoqv naaiv. Loz-hnoi, loz-hnoi cuotv seix, cuotv seix loz-hnoi ong-taaix cuotv seix taux Taiv deic-bung, maiv guoqv deic-bung, Taiv deic-bung njiec daaih taux Laauh deic-bung, Laauh deic-bung jiuv daaih cuotv seix, yie cuotv seix yiem Taiv deic-bung, จังหวัดน่าน deic-bung, ห้วยสัง deic. Yie gih 10 hnyangx cuotv seix, yiem gau taux naaiv, taux naaiv 10 hnyangx dauh yiem gau, 10 hnyangx taux naaiv. Gorngv dorc, yie gorngv dorc mingh zanc gorngv dorc 50 hnyangx yie mbuo cuotv seix daaih biaux cuotv Laauv deic-bung yiem. Yie cuotv Laauv deic-bung yiem 10 hnyangx, deic-bung faanv yiem, yiem zuqc naaiv Laauh deic-bung 50 lengh hnyangx. Yie mbuo se daaih deic-bung faanv ziuh lungh ndiev naaiv, jiex zei faanv daaih, mienh maanc hoic mienh maanc. Mienh maanc biaux huaang, yie mbuo aengx biaux nzuonx, aengx daaih nzuonx Taiv deic-bung, jiex meic hnyangx, mungv jiex meic, meic hnyangx 5 hlaax, 15, 14 mbuo biaux cuotv taux Taiv deic-bung. Yiem naaiv Taiv deic-bung yiem sunx yiem 10 hnyangx se daaih aengx taux naaiv, 13 hnyangx yie mbuo aengx taux naaiv zoux sou aengx taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Taux naaiv Meiv deic-bung ih zanc se daaih yiem duqv jiex nyei fun-faqv se daaih dorh maaih, se daaih se gorngv doqc sou yiem jiex duqv jiex nyei corc maaih naaiv. Ih zanc naaiv yiem naaiv coux naaiv dauh dorn-faix saeng-fin yiem, maaih juqv hmuangv maaih nduoh hmuangv ih zanc yiem naaiv yie mbuo yiem biauv maaih saeng-fuqv. Yie buatc ninh ganh yiem norm biauv maaih juqv, ninh ziouc maaih juqv dauh fu'jueiv. Yie mbuo gorqv-mienh yiem ih zanc naaiv se yiem duqv jiex nyei, Meiv Guoqv naaiv hungh jaa liuz, doz-leiz dongh hnangv naaiv Meiv Guoqv nyei fuqv-loqc nzie jienv mbuo mienh gox mienh naaiv, mbuo se doh duqv jiex yiem hnangv naaiv yiem. Se daaih gorngv jiex mbuo deix naaiv bun fun-faqv nza'haav mbuo gorqv-youz muangx hnangv naaiv, buatc naaiv gorngv njiec buatc naaiv. Gux, ong gorngv gux daaih gorngv gux nyei buonc hnangv lorqc. Ndau wuov yie mbuo daaih taux naaiv se daaih gox nzengc aqv, i hmuangv se daaih domh nzoih buangv jiepc zaangv jiex liuz wuov lorqc. Ndau wuov dauh ong duqv 82 hnyangx, yie duqv 78 hnyangx aqv. Gox haic aqv. Se naaiv gorngv deix waac hietv naaiv liouh nqa'haav mbuo gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv muangx, gorngv daaih bungx daaih muangx mangc yie mbuo nyei fangx hnangv. Yie mbuo gox haic aqv. Duqv haaix zanc hnangv nor jiex haaix ndau yaac mv hiuv aqv. Se maaih maengc naaiv se daaih oix ziangh lauh nyei lorqc. Oix ziangh gox nyei hnangv janx maiv gau, ziangh duqv 100 lengh hnyangx. Yie mbuo mv baac se haiz oix ziangh ndongc naaic nyei. Ih zanc se mv maaih haaix ndau mun ndongc haaix se yiem duqv jiex nyei. Daaih yiem biauv hnangv, haih mingh haaix ndau haih zoux haaix nyungc janx se taux naaiv janx bun jienv nyaanh mbuo nyanc. Daaih caux jienv gu'nguaaz-fun yiem. Gu'nguaaz-fun se dauh doqc sou, maaih deix doqc jopv, doqc korv-laengc nzengc aqv. Doqc jopv high school nzengc aqv, maaih dauh maiv gaengh jopv hnangv. Ndau wuov se dauh doqc sou se daaih doqc duqv mingh nyei. Se daaih yiem longx nyei, gu'nguaaz-fun yaac hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv ninh mbuo nyei lorqc. Mbuo daaih haiz fu'jueiv se daaih nyei dorn nyei nyaam mbuo nor se daaih zoux gong, zoux gong nyanc zoux gong kouv haic lorqc ninh mbuo. Nyei nyaam naaic daaih zoux i norm gong, daaih aengx zoux sou goux yie mbuo, aengx zorqv lai-hnaangx bun mbuo nyanc liuz daaih weic zoux i buo norm gong aqv lorqc. Zoux kouv dingc aqv, fu'jueiv naaic mbuo yaac gox mv haih zoux nyungc deix biauv hnangv. Se daaih yiem biauv baac se daaih nongx hnyouv nyei, se daaih mv maaih nyungc, mv maaih diuc kuonx mbuo hnyouv, mbuo ganh gox haic hnangv. Gox daaih gorngv waac zungv mv haih gorngv cuotv, gorngv waac zungv gorngv mv mbui aqv. Se haiz yiem biauv, yiem duqv kouv nyei kungx yiem biauv hnangv, haih mingh haaix ndau. Ndau wuov se hnangv nor gorngv deix mbuoqc naaiv hnangv naaiv, liouc jienv mbuo gu'nguaaz-fun muangx, mangc hnangv, mangc yie mbuo fangx hnangv, duqv lauh daaih zungv mv benx, zungv haih duqv mangc fai duqv nyei mv benx hiuv aqv. Benx nyei. Ow, she smacked me. Se maaih naaiv dauh gu'nguaaz-fun sieqv hnangv daaih haiz hnamv haic lorqc. Duqv.